De forts orages sont redoutés ce samedi 20 juillet, notamment dès la fin de l'après-midi à partir du Massif central. Ils vont remonter en soirée en direction du nord-est de la France, concernant notamment la Champagne, une partie de la Lorraine, et d'autres pourront se former dans le sud, sur l'Occitanie, jusqu'en première partie de nuit. Voici la zone qui est la plus à risque, entre l'est des Pyrénées et les frontières du nord, avec des orages qui pourront donc être forts, accompagnés de grêles, de puissantes rafales de vent, mais aussi d'une activité électrique importante et de très fortes pluies. Concernant le risque de grêle, le risque est plus important entre l'Occitanie et la Bourgogne, avec des grêlons qui pourront atteindre plusieurs centimètres de diamètre. Voici donc la liste des principaux risques de ces orages pour la fin de journée de samedi. Des grêles qui pourront atteindre localement 2 à 4 centimètres de diamètre, notamment entre l'Occitanie et la Bourgogne. De puissantes rafales de vent pouvant atteindre 80 à 100 km à l'heure, localement plus. Des précipitations intenses avec parfois 30 à 60 mm en peu de temps, faisant craindre des inondations et un foudroiement important.